Wode yage sima niko bono abamenyi kuruwase ekenyero kia machuaria tiki gotoka ime woda yage sime county enyemira abanyare koba bagweso kena kobolia esereka nyare koba ge kobaroselia estima hi nyare koba ge go sarekana kubora a senseme yo a singa kientambe no nyabo niko bagenda koba kubara sarene hiyo nyare koba ge kuirania magega emerobilio yabo ya kirati tuko hanene eliyegendete koba ge gotumia chi stima lituko aserinde nonyana bon nigo boiga boro kia korwa seskuru yesekondari ya machuria tia higo igo banyara koba bakwe murungania nga okubara gwesti manena seskuru yo nigo kwanyale koba gokwirania magega chi semi molikyo itokorwa se county ya Nyamira Paul Kapokara nanyara koba gagosanga amona bamenyi benseme yena gotwaliganari harobotiro kubatia abamenyi abegani go bagendere koba bakwe murunganire okubara gwestima egintu kiagendere koba gekoba engaya sege kabono chingoko into bwate chingoko to tugete gari muna mangana yebichuchu chisoda chikobe ku fridge garia hakuna kitu bona transformer intro chimana ne transformer ye none fuse yare koruana na America yare korua yare kobe kunonya ndege eikiga igagera abantu barorere egora abantu bari egaiga to kuboria se Kenya Power nto bwate obokongu bonene nonye nabo ningana yagendere koba boigo gekoa engai abana n'abarimu b'eskuru ya machuriri ati abo kurengana mo nabo batebirengani ngo bagwetere mechande menene enyerekana bene skuru yegani yere boarding asabaigo basinjira gukorana nonye no gotemo kwabo kubatkana mo no kubora gwestime yiga okonyara in most cases yana baraba iskena bamura bonse bari boarding to wanjira baiseke boga basoke chinsa chiri cyamambi baenda bachigwesibi ikera bamurambaro bakati bayi time bacha kuboka mugaso igo mono mana se chiri medio twanero bokongu muna into abalimu yongo toberera kongu korosia matemwayi bono nare gusaba so wanje koino amotene to morero kero ya mchando buno igo nyorire environment asomuro yoetete nere buya mwaita mwarora ono nigo baganira barayigo segasegerengane asaba mubolire mujumbe borwa ngoroga kwene kiboigo ngoleta de transformer go cyase kinsamo chinde ejo kitanya kanyore stima yesa ogotongo gwense igo tugusaba umwishimi weito nabari bagusika ina sengenje umuriro garo ngamburungure tokonye ngegere skuru yeito nindu ya majuru yatiegendere abantu mbale gaiga bakoro kubogeka mate gaiga n'abantu bande mbale bakoro kubogeta uri ochumoino gaiga koruo borabu complex bantamba na konyora stima ges bana komanya bana konyora stima mbama stima ngendoki bono tugusaba engoko mujumbo itobo getutu masaba bekera abantu abuji transformer na barabu banyora umuriro asebale ekiagere chironjiri ko barambari umujumbo ita engoko tuma abantu baho baliyo bwate baliyo gutuma goje ground bajiche batobekere bogeka bwotino ntubwatie stima neri akabere transformer ngoko ya dotebe tingo torenderere lyo nchwari ntwanya konyerora igagoji chokwana ototebyo genda ekera chi ndoli komara usengoira nara arototenga mbia bete na sense moyende boigo abana buda kurwa sorgo ngoriga nigo bagendere ko bakubolia barayi babo anene aba MCA olya bwe wadi agesima na bwe gonole bwe wadi eligoma kwene kibunangaro isebali bara kurwa sense mechiga yo kubwatanie bara ya kenyerere bunenchire ya moyo korobya obosombi nabana gusaba ng'abarayi baito bato rosari para igaga para kakara bere sada bagambe babekirwe bakonya kuriero rorokere nga kiondoji chote abaga para kankole mande tubuga kankole male ondoji chote abankole male igaga para ko aba mintonga to abokongu nyina bonigo babulje obulendi bwabo kwene kiwachinga gichabo tuko asibaganire kero bukira asaje igakora isigo bunenjire yamo yokoleta oburabu asaje iga saa 12 kialimire bono tuguboliga ekaro bweke gotwa bekere twarora buna maritati gose gotwa bekere twarora twabugori customer eginko report regeta sene kya wanjete kya Ndizi TV cross nsemeje gachama chulidi ati yego tokemeye county ga Nyamira inchego ngoro kwa Polycarp okara